MLA Dorsing rong hang ing tang kring apita Pholoni constituency along BJP mass joining amai paman pon thek thepin lang Kichengsi apong Resakidi United Football Tournament angdung kitipon Nilibalong Central Pen kipi Amrit Sarovar Scheme asai ki claim ke sai oi Nili block asai kam atung kilang dunde a jok pusi panong phangcho akoi pipon Karbing long life adaba birtang ton pen arjuponik tha Kidam tang aningkan pen non langdam et plote birta chala alongta BJP mass joining amai li langle te langa thai matsi avidet anpinlo athe Karbiang long ten mas council angkang kadukawe constituency inkrol trokdo constituency inkora trokang bong pen Pholoni constituency ta isilo Bangsao constituency along non amat Karbiang long ten mas council along mang hoi kang ni bom kang bura kiling pen kedang lok MLA Dorsing rong hang angbong jakong ke thenai abang sitami dolo Bonta Piniani Pholoni constituency along si BJP Rachari asong atum jakong chehar jaksi kaprek Rachari asong atum BJP asong long kaching bedun matip mass joining ke padoko amai ephongta ke thekon long abila kaprek constituency pen langdam lote ilong long a constituency along si phurun phot rock an BJP mass joining amai paman pon tanglo Lapen ki jumnai sitame phurun hini ke thom an ki BJP mass joining paman etlo bonta Pholoni constituency along abangke phurun hini ke thom abangke heloving alamlo phurun isi anta paman un edet Kapreka constituency along lapuan phurun phot rock an BJP mass joining paman derapita Pholoni constituency along ke paman un edet ke kupia thela athe Pholoni constituency along nonamat ke mandundo Lapenan parta MLA Dorsing rong hang ingtang kring dolang lapu anang bongsi BJP mass joining e phongbak anta kapaman un edet alama bangsi manghu meme Mate Pholoni constituency aradatung BJP Rachari asong ophan aning ke dokde chinnam loma Mate Karbiang long Autonomous Council Kangbura kiling pen MLA Dorsing rong hang aphan radatung aning kang samse kachepaklang ang theklo Aho Langdam pulote Pholoni Howraghat LAC angkang MLA Local Area Development Fund pensi kaching thora sai amo ke claim pona sai ke theklong aphai jumpi khangjang Anchot kalisi Pholoni MAC constituency pensi MLA Dorsing rong hangsitami Karbiang Autonomous Council along ki khidona banglo Lapen alangli hemsitami Pholoni constituency angkang along amatsi dolo Bonta Kangbura kiling le punoi lapen MLA Dorsing rong hangle punoi Pholoni constituency ahempi Pholoni hithia phanabangke kelang ke pangtre jethana matsi un etetlo La sopena jok MLA Dorsing rong hangaphan radatum aning ka chethe ka vedet pentong piniani abangke radatum ka chitodun ka vedetlum Langdam et pulote MLA Dorsing rong hang radalong Misen me et kachingi kachethana matsi avi MLA Dorsing rong hang mithang hawar kachelang mate kaching thura sai ke claim pen an parke Karbiang Autonomous Council CEM Dr Tuliram rong hang aphi kidun kri pen an parke kidamtang ningkan phong bong thangnat ke theklong amatsi avi La sopen a jok MLA ang hoya phan bangphu kaprek nangjipu kaningje atum ansatame nangklang tanglo Laki MLA Dorsing rong hangaphan radatum aning ke dokde ang theksi chepaklang MLA Dorsing rong hangaphan rad ke pahai ke wangjia porhut sodet un ederahut dorde phokhe hut ke rap longji mini pusi pahai ponlo bonta nona porhut radatum keso kiun e hut punoi dorde phokhe hut punoi ahem damlote ke rap kilongji kalisi aning ga chepathidun pen kidanglok Get kangpu pelam the radatum pen chethan podrenti La sopena joksi Pholoni constituency ar lobangke bangbanga constituency along BJP mass joining amai phurun photrok paman derapita non pu anta e phongta pamandun thek thedet ang thek ladak pensi nangklanglo News report Karbing long life
Lakha ingora pho nilip MSC constituency ke parlo Resakhidi General Pathu Aklamalong Therepo Chekloni Phai Kri Siani Ingdeng isi Resakhidi United Football Tournament Surihini Rahing Kwada Trok ke Pathu Angdung Gitialong ke Pathu Pon Aturkimi Football Club Atuma Phan Resakhidi FC Atum Goal Pli Phopen Resakhidi United Football Club Atum Chipahai Pon Kicheng Siapong Resakhidi Ahawar Party la pen thorom chipu pe pin pen chingrum pet pen Resakhidi United Football Tournament Surhini Raingora Trok amahang pathek ponlo Nona phong la ke kicheng si football ke pathu pen si kicheng padu ponlo football ke pathu kicheng pon ke dam tang arkoi chekloni phai ko da trok pen cheng pon si therpo chekloni phai kri si anyan mesen pen angdung giti pathu ponlo kicheng pen ki jut kadu ka ve terang inkoi an pathu ponlo labang so ke pathu pon hut Referee Sarbong Rongphar Lapen Rasolong Kachirab Dun Songsar Kro Lapen Jiten Phangcho Best Player Anong E Archim Hanse Best Scorer Lake Riverson Phangcho Aturkimi FC Hinpen Best Keeper Resakhidi United Football Club Hinpen Pinpo Tisu Lasol Anong E Chepalongpon Lapen Labang So Mayalong Alhi Sarpo Amana Ping Ten Kachetong Dun Nilip Hawar Karbirong Asaramai Amaipu Raj Teron Mayalong kaning jepon alam theke games ma de pathu parong ro polote ke haita do pola pen kirem ta do jibonta ke pathu henlo okra na phan ke minaya sai binong lo lasi ove kimiatum raki ke cho ki joi apor ke padam thap pen mute ke pathu hin pathu rong polote okra na phanta meji la pen sarkara borengta joy ke pen longji mesena towar lo pusi thampon Lapenabang Solong Resakhidi SGP Surente Rang Kolamati Hawar SGP Second Row Teron Resakhidi Hawar Bura Tiso Arong Asar Bapuram Tiso Lapen Bang Paruk Koso Se Mateke Ongdong Arada Tumchitong Binti Lapen Kehaya Tumapan Resakhidi United Football Club Aluhi Sarpo Arideng Pen Nong Isitami Pajirpo Perangkia Tengno Resakhidi United Football Tournament Bidisar Edison like Thekaning Jepon ke Nilip Ahawar pen ke Papidun Mai Ahawar lo Ladak Kaduk Ave Rong Thong Kep Sosedo Ningkan Pharo Soselo Rong Kachukim Sita Koilamati pen Resakhidi Ada kilometer Pho Sosevet Adimta Towar Ave Lasi Non Henlo Kicheng Siapong Resakhidi United Football Tournament Abitung Atum Kachingrum Kaduk Ave Bang Thong Kep Sose Abangpu Abang Piatum Do Moapor kaprek angdeng kachisong asai sitami dengpon nangkok po. Athi nilitum Resakhidi Hawar Phan Karbiang Autonomous Council pen nangkilang ke pangkre bompulote usi herangkia thengno ningjepon. Ponlo na non ba ke cheng silang la si nitum bipon lang labang ke non ke ba ilang same nitum anso se ke pathe ponji aliro lon ki pi ponji ban sini tum bori ponlo nitum la mamat ke lanan thilu ke pathudun dadala la nilip angbong si pathudun chachala nale tuma club men than tha nitum Resakhidi United Football Club kana goal melana tung hai pinin ke puputa ke thek chedai koi jok puputa goal chipipe penalty pe si pai pon kon ben 4-5 pen Kolamati pen Samson Ingti Karbing Long Lai Lakhaing Kora Pony Libemisi constituency ke parlo Khoya Singh Tokbi Mate Tokbi Sorong along Central Sarkar Pen Panongsi Amrit Sarawar Scheme Nilip Arlo Kaduk Kave Arada Phan Lang Hai Hui Ke Kreng Ahut Rong Arada Tuma Phan Saikatiki Pen Chenglok Chinglu Chingthi Hai Hui Awar Sai Aphan Pupanong PC Lak Atangka Nilip Arlo Mate Nilip Block Asai Hem Nang Palelo Lapusona Warsai ke Mikelong Pora Hutke, contractor Lapen, blogger Saikam along Saipu, Atu Metangali Apan, Lapen Tanka Apan Kihungrong, Ajok, Saiki claim Nang Jiateng, claim Pon Pedera Sonsi, take long. Kamang Humimi Alama Banki, Lak Atanga, Sorkar Pen, Nang Pidera Pita, Asai ke claim Asai Kisai Oisi, get Hekpon. Contractor Lapen Nili blog video, engineers Atum Arlo Kaching Kikepa Hemso ke Dopen Ajok, Tangka kachoen ke chopang limji asaisi
เคลมรองมาปุซีนิลิปราดาไซเคลมบังละเป็นนิลิปอารัดมาเตปานงพังโจเป็นอาร์จูปอน Assistant video ke nilip amat mate chokela asor amat lo bonta kechet hek dun long lesi chekrong det akam ke phan thong kep anta tangte lang bonta tangka abang ke phan trok sir kep an en lab lo puta rada sai klem bang thu panong phang cho pen jong pon la pen contractor obeterang nilip panjan asor amat lo tangte kopia potsi nilip asor kachedon klang pile asai ki klem ke pasai oi arat loputa nilip arara tumpen arjupon mate amina arong arara phan jinghon hema puta rada sai klem bangphu panong phang chopen arjupon नीली ब्लॉक पेन अमृत सरोवर पर स्कीम नंग पीलो तला दाय तुमी टेक लोंग बैंके ला तो बिसोरंग कॉन्ट्रैक्टर के लालो ओबेट तेरांग पते कुमामा पुरुतांगते लगे बीजेपी अलोंग इनुत अलीदार लो लासो अमृत सरोवर स्कीम की क्लेम बैंगलो नीली बामुनित लो ला पेन असिस्टेंट वीडियो ता नीली बामुनित लो kiri rong pi alang li assistant video lo nile ba mune lo sitame pini tum thek long ba manghu me banke la lo amrit sarovar la kupian sinang ki pima puro tang te ningkreng ho lang kreng la bahut rong atuma phan si joy ke phan lang ki jo sok long ji phan si la so scheme nang pilo la pa kaprek over sai phan si la so a scheme nang pilo sitame pini la da ka thek long banke lang ki jo sok long ga philam lo la lo kreng ang thang da lo no la ni ki dota lage fisari ar lo kido asila ko plus kimpen ki pi a bigha same chok ke hota apen ke hota chok chelang tala tum work progress ke la tum ke work progress ke tok bisoron lage 90% lo lage physical work progress report 90% lo lage atangka tame penangan en lo la tu news report Carbing Long Life MLA kilik nangte bokbom aporhod Assam Matribhumi Dal asong atum pensitami rongkhang LAC apharman MLA kilik kache dandunji aphan rongkhang MEC constituency arlo doloni arong asar ahem hongpharla along ratpen kachingki amai kangnipon Assam along riarlo non hejong rachari asong akimi amahang kapathek pon asong pulote Assam Matribhumi Dal asong puhenlo labang so song ke pareng verji aphan anpartame jakong kipi dunji aphan lapu nijang karbiang long arlo apharman Assam Matribhumi asong japo Gilbert Teron Joysing Rong pi anpartame claim rapid arisang ho atumpen chepatir pipon se arniwang amat ratpen kachingki kache thanamai padopon bom rak bom si Kidam tangani lethota rongkhang constituency alo dolonia rong along rong asar ahong pharla long si rat pen ka chingki ka chathana mai padopon thusi rong asar pen ke danglok pen nangan ake thekiding atum chitong dun si ardi dojot pen mai padopon lo labang so mai ke dohot Assam Matribhumi Dal asong japo tum pen ke than bona teng pulote radatum nonapor sung pik anlo radatum arideng tangka ka we pen ke danglok ki sung atum si ke ong lasi iletum National Party aphan apor pi olo apotsi nona bangke labang so song aphan nanging hong dunon nang chema tha dunon lapen nang pahai lote kisung do an pensitame chepajok pon nang pusi mayalong radaphan than ponsi radpen kachingki kache than amai judera phi Assam Matribhumi Dal asong japo Joysing Rong pi pen puthot karbiang long radaphan ke than padopon Assam Matribhumi Dal pen ong dung kachi tong posi ladak kedo kawe ke Japon sar atau pan gambura pan dapen ala tum Amerika metur tum pan aprang sini tum ala tum pan churu piglo ala tum labang so songolong nangachi pa ogduna pot ini tum ahin pen bisikoi ala tum pan niat long pen churu par piglo ala pen non kiwang dia kiniji pan titame ala tum punan pen achi paduk tum popos ala tum cisiglo athema kedam tang ala tum BJP hit pen thang ta kilom ponawe aposi ala tum pini labang so anenge oi chipaduk ri anenge oi chipaklang si labang so songolo ala tum non ki wangi ki lijia pasitame nili tum labang so song pen MLA ki lijia panitum tisik kono pas labang so MLA ki lijia hut pasitame
alang litum nang ci po dun pa me pen nang cirap nang ci tudun po puselang tum ane ke sik la hen Dongka Mukampen Wiki Bay Karbing Long Life Non angkeli GMLA kilik along pregjam aracharia song atum kachapati dunji abang po abang piamen ke klang apai nang klang bomason sidolo la so pora hot komat sikit dunji ma kupia song pen ma la pen kunat pen ma la pen kupia pot sikit dun ma la hai huya pothak social media long ke klang apai nang ke klang kache jengron ason sido Karbiang long along racharia song ke klang dong laki BJP Congress APHLC ASDC atum henlo la song bong pen non MLA kilik nang tibok boma porhut methang a rachari a song atum MLA ki thurji mate kachedan dunji aphan amen chepaklang bomlo la sonsi lapu karbilo charlia song mate KSA along klembarim rabindra rongpi alang lisita me non kewangji MLA kilik along lakha pharu sira sirkep Haurakhat Alicia long pen kilik kachepati dunji aphan rada hongjai long kachepaklang dotang lo alang li pen ke pachini pon thu atengke independent mate songwe pen ki thudun ji aphan si kachisik puta che thampon lo pini kal bang long sung piklo sungan ke sung dala pen para ke sung ke ni lit ke thedam long elo sung pik hangjang lo sila sona para ut pini kal bang long ra pan is alternative basa kimi bakeme is a hope na kha ki pi pan bangke se ke nang son lo asinili lana ki sung ke boy mo westame nili karjap ji phanse ni bori lo nili ase ang tong ji padu ji phanse pini nili non na election long pen nili karjap punji pun ni mat Rongpia sang hopen ke pachini pon thu atengke non ke bom MLA atum ke karbia khai akar I kachini ji kali meklang no lang no sai si chini chot lasi ilitum akhai akisung alam the non anta asama sarkar atum along ledam direklo RD nang pithek thedalo puta jongpon lasila tuma phan ninge thea thaya we lasi nili ke wangji MLA kilik along arjab dun pen karbia khai asyang tong asama sarkar along ke pali dunji aphansi chisik nang koklo HDD department Assam government ke pawe yi puta itum thur paksi ala tum pache widro nang koklo la saw daksi forest along ore ngwa sarban thane nei itum je song pathan nong le lo la saw na PGR ke song da pini ji chun di dong dok lo non court pen da tuman clear yang dang pilo la so eviction nong je pa la court order nang le lo la tan tu pangda Nili kedam dang hot anda ke apartment kache song pen aphi chiroi ke apartment kache song isi pen isi kichun ang taxi theklong la pen handbrake apartment kache song pen batai kep so se phatek jang tanglo lasi nili kachipindak alam theke kali nilita karbia ok avi lasi ke aphansi karjap la pen ke anok be lasi nonapor kaduk kavita kachelar pen kido kenang sot la pen kachelar ang thek aphan non MLA kilik aphan abang Putin sadame kangwai dun henlo pusi rongpia sang hopen ningje pon si tame ini tum isto akemang jito to for implement nai ba break nai pona achun jala sila so pachu nai dola ase nile kelo nile arjap klo nile mena chipin da kali nile inut khai isi anok be so se nile da kal bang long karjap la se kado be non da kar bang lo ra to alstame non na so por bang ke tetan so non ke bang election ke decision na ko etung ko puma ke doti long ri long pat etung long le phelang ke jora phandon na tum support jiba mare matang te long le phelang long ri long pat ke reng nang ji ko ka che so to ma se pini ra tum support nai News report Karbing Long Live Karbing Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kedam tang mate kedamaling kaching thur lapen ke paprang pinnang an ke thek pon long apot si Karbing Long ta chess appear thelong kengkam che jordam lu apot si Karbing Long ta chess chingthur vek pupusi Greater Dongmukak Chess Association Secretary Samsing Ingtia Hin pen kaningje padukpon
Kidam tang thereponi pioneer kebarni Greater Dongmukak Chess Association atum ke pater pipon along Karbi Anglong District Chess Association atum cherabdunsi Dongmukak along All Assam Open Rapid Chess Tournament ke patu ke bipon along Assam angkang pipen District Kripli Chess ke patu Texer atum chetong dunsi ke patu che patepon Bangso ke patu pon along Aluhi sarpo amana pengpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Aluhi sarpo amen pen ka chetong dun along MLA Dorsing Ronghang EM Lunsing Teron atum chetong dun si Chess ke patu atuma phan aning rung dun Labangso Chess ke patu pon along Assam angkang pi Silchar Lakhimpur Dibrugarh Golaghat Sivsagar Darang Kamrup Metro Hojai Nogao Bejali Jorhat Karbi Anglong West Karbi Anglong Pangrum Pepen District Kripli pen Texera players Sonsi Wangsi Patuponlo Bangsong Bongpen Kiching Simate Champion Anong E Silchar Pen Rahul Soram Singh Aduntu Karbi Anglong Bukajan Pen Rintu Barman Lapen Kethom Anong E Diphu Pen Thong Teron Atum Pen Open Category Along Bangkrip Hotum Anong E Chipalong Dunlo Lapen Under 7, 9, 11, 13, 15 category Atuma Phanta First, Second Lapen Third Anong E Pipa Jerponlo Bangso ke patu along aluhi sarpo amana pengpen ka chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang along Greater Dongmukak Chess Association atum pinpura lo ki piduna teng cheklo ejonang bong chess board set phokep lapen chess clock phokep pipon popusi chechakpon Bangso butha GDC amaipu thong teron kongchun bang Samsing ingti rapchun bang Jevison teron Saihem Chunbang Waisong Terang atum pen kedanglo Greater Dongmukak Chess Association ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuru pajirpon laben abangso ke patu along kachirabdun atum anaphanta ningkang sam thektik akachuru lapen ningkang samakardom chepajirpon lo Greater Dongmukak Chess Association tum patir pi ponsi All Assam Chess Repeat Association Championship laso pinidak pati ponlo ani si farman lasi adak laso chess kapathu ke mission lo aprang akoko richo tum kapathu lo lage sonsi richo fan karnuji lahai gute angton la dake pilpen cheng lo sai pulo inal doji telong doji lahai fan pithi laba phisi richo लापेन लगे मंत्री फन लापे खिलाओ बसी रिचो फन पीथी ईस्ट डोकमोका में पहली बार ईस्ट कार्बी आंगलों डिस्ट्रिक्ट पहली बार मैं खेल रहा हूँ और यहाँ का माहौल बहुत अच्छा है लोग भी बहुत फ्रेंडली है एवरीथिंग अच्छा लगा खाना पीना सब कुछ एकदम टूर्नामेंट स्पेशली बहुत अच्छा था एकदम वेंटिलेशन अच्छा बहुत अच्छा लगा खेल के सिलचर से आया मैं All Assam Open Rapid Chess Tournament Dongmukak Longkam Teron Auditorium along nitum pini Arnisia Farman pedupanlo labangso ke petu along ilitum kaching honai bending chethenai Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang alangli tame nitum along labangso tournament long nang humri dun asinitum labang alangli nang humri bang nitum ning thepik la pending arong ulo atheke CM sir kunat platform long ba kedam khada bang kaching thur lo songsi thek long asinon CM sir chess platform long tami pini wanglo aluhi sar poman ben wanglo la posi Karbi Anglong long chess tame ansu se paprang ban po pan chingthur pu bisini tum ning hello Dongmukak pen Samsung ingti Karbi Anglong live Lumuje marong amekar kalitang Louis Chinthong aphan achorapok Purmali Rong pipi lapen Vinson terang banghini chelang si apran armud deta chomang atuma phansi akoi mate ahok he akoi kipia puthak lumujem aronga sarpen ke chenglok rongara atum pherangkyama ingisi lamklar kipipon mokoilum outpost ke parlo lumujem arong along kedam tang thanga chikloni phai krisia jo kalitang Louis Chinthong aphan achorapok et Purmali rong pipi lapen Vinson terang banghini chelang si apran armudet lo bonta Purmali rong pipi abang alang tum kachepajok ji aphan chomang banghini atum ajowang si nihemasor Louis Chinthong aphan habit an pondet si
apran armudam depu ahok healam chomang atumapan akoi ki pike ahok kali alang tum kachepa jokji abidi kiri pusi lumujem arong asar pen ke chenglok rongarat atum pherang kya mai kang ne hut pachini pon lason ahok helam chomang aphan ke koi thap aret ki khe hijan kachelang silet ason mande jilasi rong berong thak achomang atumaphan phurmali rong pipi abang akoi ki pita paret apot lumujem arong asar pen ke chenglok rongarat atum dia johang ponlo lapen adai ka vipin pen kalitang Louis Chinthong aphan apran kamodet atum phurmali rong pipi lapen Vinson terang atum banghinia aphan ke phasi pivek nang ji lapen jongsi jail pen nanglo thuplot positami lumujem arong along ke chakpon thek thelo lapen karbiang long arluke na hokta chakri pusi pachini pon lapen halapukalitang Louis Chinthong asomar bang phodo bikrailang non ke kalana bang ave kosonsi ke choki junpen ke chenglok ke pachali aphan komatsi kiri pialangma kisung thek tiklo lasikar biang long termas council ke chari ke thek ding atumta nanglang pipon vek thapusi pherang kya maikang ni pon hut chuning ripon rong sar lo lasikidam tang February ciklu tari crazy aning gisi Louis Chinthong pan bang ke aron repe aning ke cidok aning ke cihan Vinson terang lepen kulnali rong tipi tu maning cidok lo amasila tum abang ke Chinthong sor pan masih apran endet lo asi labang swadi mabang ke neli tum rong pen kipu ya bang ke alang tum apan ke muthanat ke nang pijok pusita rong pen abang ke jak celo ladak ke mu nang yok thot sita netum ke jak thik thelo lapen ke kunannya rong asor tum sita latum han ke jak gri kwangsi nelihin pen ke kipu dum kang tungan lo si lerok lo cumang pusi halasu arni halasu aju penta kipu media long kapaci thang news ki pia masih laku cumang tu athe address aki ik side bang hinita helmet nang chipu pusi phulmali rong pia bang ke kachi khan lo ma amat neli tumbang ka lam ma ka lima lapan chot lo anke dak penta alang si kipon lo ba hadak le rokta lakulu amat nelihin pen abang ke neli ke angir pia poglo yong posi nelihin pen kipuyi akinang sot abang ke jong si nang lu plot lang thana pen sinang lu plot lang kulote nelita la puson thot siklem nang kokpo jokta on long le pusata nelia bangke nang lu plot thek lo anta longolo neli hina bangke athema neli ik ason ka wedet ason ke ala tunta wedet nang ko kali pulonte doi pek si apu ot pon dong si neli thana damji la neli Jirikindeng ben Samsung inti Karbing Long Life. Lakhain ko rapho nilibe Messi constituency kaparlo Koilamati Hawar Dhoniram inti arongame kar jiten rongpi ahem achataya long therepo chekloni phai kebarni anelo por phai kep a por pen non gewangji Chokiola Higher Secondary School Open Stage along ke chingsia phong nilip radamai pike paduponji aphan misen ben ke paman ponji aphan ke chingwai padupon thu non angkile ji thereponi phai kreke thomarni ke chingsia phong Chokiola Higher Secondary School Open Stage along ke paman ponji lake nilip hawar karbirong asara mai pen paterpi ponsi dhorom party chipupe pin pen karbianglong district along longing ko da trok a constituency karbiara da tum ka chingrum pet pen methang along le phelang aduya hoyalam ki ke cheke bia khaya tum karbia khaya long le phelang ki thi paruhum asai la pen ka prek akisung pen ka chupa jok ji aphan rad mai pi padopon pu labang sohot kumania political party atuma phanle kelang selet keberji aphan kali nona phong nilip ahawara long ason akisung ka chitong nang ben ka chepa jok ponji aphan silabang so maipi padu ponji pusi pherangke thengno nilip hawar kabirong asar mai phu raj teron hin pen klarda kalam the than pachini pon
Komane personal jungjung upon against la pokali litum badua political party phanta ditum kilang rek kilang ai la posonawi setame elitum party chipupe dhorom chipupe pin pen itum karbi dan pe karbi itum khai si la posi longri ke charai kom nangji khai charai kom nangji bangga kenang sot la posi nilitum nilip karbi rongosara mai pen patir pi ponsi non ke bagi threpo di factory ke thomani bangke rada mai pi ladak nilip dat pokolilo ladak bokada dangkang ta or karbi anglong arat stame na kito dun vector pose nilitum mahin pe chunuri pen phapolo Labang so mai long kachetong dun karbi rong asar mai kolamati aro mai phu dakiram rong hang kongchun bang ransing singnar rong thongkep so se arong asar atum lapen katsa tiripi amai phu samson ingti nilip constituency amai phu jiten rong pilapen ke ongdung methang long le phelang ka chinghong arat abang phu abang phiatum chetong dun halapukat sa tiripi amai phu samson ingti kaning jepon ke methang karbi atum ke pinangan long le pata ipak tak avi bonta ki che ki bia khaya tum ke edon pen anutina men pen ipak pak nia dia long le pata du tangte long le phelanga hemphu ke komat lopusi karju padopon thu laso ani lasi ongdung karbiara tatum ka che tong dun peje phansi nilip hawar karbirong sara mai hin pen kadu kawe karbiang long karbia khai ara tatuma phan kachuning ri dun padopon lo Koilamati pen Samson ingti karbing long life. Nilip MSC constituency ka parlo thereni phai sirkep anikang sampor phai kethom apor malom sam hanse rong asar a hemalong purthimia kemang 2.0 methang long le methang a hemphu pu a thepi en ponsi a ke joy pen long le pata bang inkora troxy atuma phan keron pon Lason si MSC Pabitro rong pikapin khatpon ateng si Panjan Right Wings polling station amaipu chunbang atumpen rong along mai pedopon si Porthimi akemang 2.0 scheme along ateng pen akejoy pen long le pata ron ponlo Jai megalong redu hanse PS amaipu pen kachapahim phu pona jai megalong kachetong dun lison rong PGB Prodip terang lapen dorison hanse rong asar rada cyclem bang Hosia hansi lapen ke ongdong ke thegiding atum chetong dun mai long ke nangsot kaningje aputhak radatum chuning ridun sonsi open stages towar ICDS ahem lapen nimarli atum pen arunodoi kelong pe japhan aninga klong pen chuning ripon anparta rongara datum ake joy pen longle pata ke long pon aputhak karbiang long autonomous council CM Dr Tuliram Ronghang MAC Pabitro Rongpi anparta Team Karbiang Long atuma phan nili panjan arat ninga klongpen ningkang sampen kachoro pajir pon Sangti hidipen presenterang Karbing Long live West Karbiang Long District Commissioner Sarangapani Sarma hamren pen damde prang alangli pen kipipon asahem ingpu ponsi chipati tekang Karbiang Long Autonomous Council 6 schedule upon kihi longri kechari anparta kepaching thur ponji upon arpu piponlo la so tengsi thedunga jakong ki pi pen kam nang klembom wangbomlo bonta munit aphan ajada sayalong ta ke charli ke pathek pa meji aphan ke than ki mu mahem ki kim kavedet pena jok penangana seke ki pi ke hong mate theng pia ruma sonsi seke pinang lokputa sericulture sai kamatum pen than pon West Karbiang Long Hamrana Rong Sopi District Hempia Long West Karbiang Long District Commissioner Sarangapani Sarma Hamren kidam nangji aphan apor nangkele rok pena jok Kidam de upon District Mineral Foundation Trust Hek pen DMFT scheme pen Silk and Training Center for Various Asahem Kikim Petang Ponsi Sericulture Saikam Superintendent Gobin Chandra Kalita upon Kepelang Ponji upon Arpu Piponlo Hamrena Rong Sopia Long District Hempi Puvoi Pitsedame Kinang Sot Asai Hem Kikim Kerang Pon Nangji Dopiklang Athe Monit Akireng Pen Kepathek Kepare Nangji Pulote Seke Ke Kaita Akenang Sot
Kidam tang teleponi pioneer keparni kangpu pona sai hemalong ki phir ke thak pen ke chenglok ajada seke sitami ki pilongji aphan kido ke thak chotun chodang anparta barpi barso hemsitami doloputa DC sarangapani sarmari dengpen kangpu aphita kang tip lapen long e kangpu hutlam the than piklar pon halabang sorni thedung pu hok ponsi DC sarangapani sarma aphan ningka chingdu angthek Pulam Gamusa, Momentos, Pipa Jerdon Pen, Chepadi Don Rinti. Bangso Seke, Kipia Hem Kangpua Mayalong, Aluhi Sarpua Mana Peng Pen DC, Sarangapani Sarma Kachetong, Dunalong. Hamren Municipal Board Chairman Roman Pator, Ward Commissioner Muniram Teron Chetong Dun Pen, DC Sarangapani Sarma Aphan Akiru Piponsila Bangso Saihem, Akam Kepadopa Meji Aphan DC Sarma Pen Chuningri. Halapu Sericulture Asaikam Superintendent Govind Chandra Kalita, Sericulture Extension Officer Maloti Inglengpi, Inspector Mongol Singh Rongpi, Sericulture along Eri Concentrations Center Mati ECC James Tisopen Kichenglok Arluso Pinso Kicharli Dunji Aning Kehang Atum Chitong Dun Silabangso Sahem Kang Poja Megmisen Pen Pichun Pom. Hamran Ben Daniel Hi, Karbing Long Live. Nijang Karbiang Long Alo, Rongkang MSC constituency Kaparlo Pon, Rongkuroi Patho Klamalong, Karlitang, Hepsing Tiso, Kachiki Momen Pen, Interchurch Football Tournament, Kiching Siapong Misen Pen, Kapaman Pon. Lason C. Goal over addiction Romanang deng pikrahini yang deng so hini along athepi kiri ponalam thepen Karlitang Hepsing Tiso aphan kachiki moment pen kechengsi football tournament padoponlo Labang solong Tiso hembang isi donrap chepochero doan atumpen chepatopi ponalong Rongkuroi FC atumpen chirap chitudun si labang so football tournament ke paman ponalong kechengsi ani along Rongkor FC lapen Rongrupat FC tumangbongsi patuponlo Bangsolong Aluhia Mana Peng Pen Rong Asar Julius Terang Pastor Ranjit Be Rajaning Leng Rensing Dera Atum Pen Kidanglok Pen Nangan Kethe Kiding Atum Chetong Dunsi Karlitang Hepsin Tiso Aphan Milur Ke Kai Pen Chikimu Ponsi Karlitang Hepsing Tiso Akai Alamo Chetam Pontusi Tiso Hembang Isi Atum Aphan Rengdok Rengni Pen Kedolong Ji Aphan Arnamalong Ahirjume Tame Hang Piponlo Lapen Labangso football tournament ke pathupon Rongrupat FC lapen Rongkor FC atum ke thek kangtang kachingbar chit ajok tiebreaker si chitur ponlo labangso tiebreaker ka chitur ponalong Rongrupat FC atum pensi goal hini pen che pahai ponlo Dongka mukam pen wiki be Karbing Long Live Dongka Mukam SGB asai hemalong SGB Dongka Mukam Circle Committee atumben pherangkya mai kangnipon Bangso Mailong Circle Committee amai phu kongchun bang chitongdun alang litum pen kaning je ponalam the pu henlo kadu karve Karbiang Long West Karbiang Long Sarkari Gaungbura kido an atum chingwai sarpen kedeng pon alam rai aputhak Nijang Karbiang Long Sarkari Gaungbura Dong Kamukam Circle Committee atu Methang Organization amai along pangdakpon. Ahogalam teke lason lasok kisung ke boyhood ason ahormu chohangji pusitami sorkar along si chohanglongji. Lanparta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang asorkar SGB aphan kerapason do piklo. Lasi SGB atum alang liphan Choropon Piklo lapen kevang GMLA kili kalong sitame BJP aphansi Rabdun Poputa Tham Pachinipon lapen labang solam the Dongka Mukam amethanga sai hemalong ke dopon pherangkia mai pensi pangdak pon Kuni nilutum lada reporter ko te to miltum Dongka Circle Committee ahim pen Dongka Circle Committee SGB komite hin penalang tu pan coba polo si kacoba teng penalang litum kerang pen litum ningarang lo mate alang litum litum kapan tipik lo si alam thekala lo litum West Karbiang Long mate Dongka Circle Committee SGP tum sorkari gamra tum
je kita tang sarkar ruling government itu akan jam sampai di tum cerah bom lo asal si di tum cerah cetu tu pensi akan tak cun bom lo lapen non kita angin lang sampai di tum kedua nakam kedua nak saya sampai bah kita bom MLA election sampai di tum kedua nak sarkari gamra mate SGB asal kote tu sampai di tum mai mata cerai pepensi itu cerai pun je kewangi MLA election sampai itu cerai itu tu publisi itu nak cerai pun masih itu sih ini tu cerai tu nak apa bah ala swasta yang dengan cerai pun alam tu tanggal lalu je ini tu apa yang sampai so apa yang sampai itu ruling government masih mate cari pun BJP apa itu sih itu pada bainong kan apa pun bomo so tu masih itu non kewangi sampai itu apa yang bang nah tu dah kunci masih itu ta same sarlo sampai ini kepon lo masih so ni kepen napen itu masuk along sampai kam jam sampai mate asal dengan cerah bomo masih kewangi akan amu sampai itu cerah bom posisi ini hari pendek ya Circle Committee Office SGB Circle Committee Office tengok posisi itu cerai kontrol. Keroni pen Mohan Teron Karbing Long Lai. MLA Kiligalong Socheng MSC constituency pen polling station Plikep Angbong pen polling station Thongkep Rapholong ke BJP atumsi Haivekpo MSC Hetsing Rongphar West Karbi Anglong Hamrena Rongsupi District Ahempi Rengbonghom Auditorium Holalong Sitami Bangsuri Please Sose Nimarli atum Chingrumsi Arunodoi 3.0 atangka kilong ko son penma alam the chepaklangsi BJP Sarkar Kechari along Jakong Kipidun Pen Kipahai Ponji Aphan Than Piklardu Lasonsi Non-MLA Parliamentary Election Kibipon along Ador Kiso Vote Kipipen Kipahai Ji Aphan Than Pon Orunodoy Atangka Kilong Tangka Surik Sirkepen Kopi Koson Si Kinam Kiretpen Kipadam Nang Jimada Than Piklardu Labang soke ongdung ni marli atum amethang bank account along tangka kachit habrinti ajok ningarong chipirinti halapu BJP asong ke pahai ponji aphan Rengbonghom Auditorium Hall pen kilometer isi sose ni marli doan anparta sarphi sarpu anparta oso chibu krai pen amu chejeng dunsi ingsamjin pen hem chedam renti Orunodoy Atangka Sarkar Pen Kipia Puthak Chithanchi Mumalong West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sarma Aluhi Sarpo Amana Peng Pen Chitongdun Lasonsi Socheng MAC Constituency Karbi Anglong Autonomous Council MAC Hetsing Rongphar Hamren Municipal Board Chairman Roman Patar Socheng VDC Chairman Joy Singh Kropen Kecheng Lok Hamren Arong Sopi Pen Kilometer Thongkep Mate Thongkep Rapho Akahelo Animarli Kadukawe Bangsuri Please Ose Amu Chingrumsi MSC Hetsing Rongphar ke Japon Amu Chejeng Pen BJP Sarkar ke Paring Verji Aphan BJP Pehainang Buhang Tarampon là số phán chốt đấy cũng mà phán là libu đấy jog gì cái gì cái BJP phán là năng lực à phải năng bỏ đi BJP phán năng lực nên cái gì thế có PP là nên cái thế mình cái đam tăng anh ta bên này sắp ta long gần bom luôn mà cái BJP phán thì khá là có giá là nên thế đơn luôn Pini procession ke dama puthak than ponik thate copy ning ke chethe la pen copy bahas nangli la panarni at so ke bang igla copy bahala pini ke suri ke baruna to tang ka long ma sa to meeting na course meeting na to la sa la so phanchon manang ke dun mate BJP apane pe haji phanoma oh la ni tum ke sa bi madam ke do an ke BJP han pa haji pusni tum ke ningarong pen ke ngan ke dam sa ta ani mali dun rumodoi tangka no lo la so tangka
ki tipon of ni le kang si mangai le tum Assam nong nang ka thang thuk chief minister Dr. Hemanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong arat asam ya polo man de Karbi khe nong bi no tum Karbi Anglong termas council CM Dr. Tuan Mahang apa si ni le kang si ning aklong man de so cheng arat pa man ni le ni tum kero pilo lapen ini itu alang le tum ajoine se pini dak so cheng bang suri ni marli tum am so se mane nupen suri sit kep tangka account nom yang kono lapen so tangka pen o che japan son sonia kisung kan japan ko posini ni pelo Hamren Ben Daniel Hi Karbing Long Live Bharat Sadin Kelong Ninkan Troxike Pranyer Kep Playing data Karbi Anglong la pen di mahasao pen angtan ke doa Karbi tum ST status central government pen recognize kalilang la pen rengdok ring ni pen ke dolong ji aphan autonomous council sitame kelong avelang anparta ahomalong ri along dodun ko kajok long le phelang la pen kaprek akisung dopiklang la si methang aja kong mate kachelong nangji a right kachelong ponji aphanpura golakhat along ri Chungajan MV Gaung Panchayat along All Assam Karbi Youth and Students Union Golakhat District Committee ke sengamai kangipon All Assam Karbi Youth and Students Union TDP amai dunmai phi Serbin Bepi pensimai chariponlo lapen Rap Kong Chonbang Biren Singh inti pen simai ke phalam thil pen alhi ke pachini angdeng pechonponlo Lason silabang so along All Assam Karbi Youth and Students Union TDP Amai Phu Chandra Singh Rongpi Kong Chonbang Ananta Milik BD Sarpo Dr. Sar Singh Ingti BD Sar Baliram Rongphar Subedar Major Ram Ingti SGB GB lapen ke ongdong ke thekiding atum chetong dun lason si golakhat along ri ke thekser arisoi jang atum chedon sar lapen kachisong ke pangtang ji aphanpura golakhat district committee lapen Jameson Ingti aphan Maiphu arbu lapen Dipson Teron aphan Kongchun bang arbu pekponsi bang phokepra li atuma phan arbu pekponsi All Assam Karbi Youth and Students Union Sengpon Lason si nonang kileji MLA kilik aprang Karbi Welfare Autonomous Council lapen ST status nang pipe pulote sodak pen asamang kangalong kedo district ner kepalong Karbi atum kachisong pedo jiputa labang so amay long pen pangdak pon Pini labang so committee ke sengpon labang ke nilitum Karbi Anglong pen ang tan mati nilitum ang tan ke dudun Karbi atum stami ladak district ner kep andu lasi ladak district ner kep angbong pen la non nilitum la Golaghat district stami district isilo lasi ladak nilitum aphan Karbi Anglong pen stami nilitum phan akirap lapuson nilitum akilong pon ave lapen Assam Sarkar pen stami nilitum phan lapuson akirapon lapuson nilitum Hey ST status implementationer সংগ্ৰামৰ বাবে আসলতে এই কমিটি গঠন কৰা হৈছে ইয়াৰ লগতে সামগ্ৰিক উন্নয়নৰ বাবে কাৰ্বি ওয়েলফেয়াৰ অটোনমাস কাউন্সিল শীঘ্ৰেই গঠন কৰিব লাগে বুলি এই যি সংগ্ৰামৰ বাবে আজি এই কমিটি গঠন কৰা হৈছে আৰু এইখিনিতে মই উল্লেখ কৰিব বিচাৰিছো ভাৰত স্বাধীনতা লাভ কৰা ৭৮ বছৰ হোৱাৰ পাছতো অসমৰ ভূমিপুত্ৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত থকা কাৰ্বিসকল আজি পৰ্যন্ত কিন্তু জনজাতিকৰণ পোৱা নাই এয়া দুৰ্ভাগ্যজনক আৰু বৰ লজ্জাজনক চৰকাৰক আমি হকিয়াই দিব বিচাৰিছো আৰু আমি অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছো যে গোলাঘাট জিলাত বসবাস কৰা কাৰ্বিসকল বুলিয়ে নহয় কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত থকা ৮খন জিলাৰ যি আমি কাৰ্বিসকল আছে আজিৰ যুৱ প্ৰজন্মই কিন্তু আমি ওলাই আহিছো কাৰণ আমাৰ ৭৮ বছৰ News Report Karbi Anglong Live Tang te pinya daba berta ke lapuan si kang ton poniklo